kajakha tini? Abo tini number one item division bench o kakha. Division bench o kaphuru chwng sakha je obono twi agi duibar PIL wngkha file khaijakha, plus contempt no twi bo file khaijakha je November ni bising first week 2022 ni bisingo election khlaina tongmani abo ta laga khlaiya khu. Hwnkhe aboni yagulo tabuk state assembly election paikha, aboni yagulo bo tabuk laga kuno information notification no khaiya khu. Aboni bagwi chwng court no sankha dakti dakti order rwdi je village committee election doti khainani bagwi. Hwnkhe ah jaga Honorable Chief Justice sakha je obo to kubuino nangmani, karon democratic form of system o nini election 2 bosor par wngwi thangkha, tabuk conduct khaiya, abo tamoni bagwi khaiya hwnwi Advocate General swngjakha. Advocate General aphuru khe sakha, 13 tarikni poreo jekunu time o kaisa date narwkdi chwng counter file khainai hwnwi sao. Hwnkhe ta kaisa borok sakha, ah jagao je Bru rokni bumung election electoral roll o kaya kho hwnwi. Hwnkhe aboni yagulo hwnkha khe bo taisa sajaokha ADC haphang town committee khana bagwi borok chongjak, borok ta laga khaiya. Aborok hai khe borok ulta pulta khe kok sana naio. Abo pore khe chwng sakha, jodi no Bru rokni bumung state election je electoral roll o kada ka kayaui se state assembly election wngwi mano hwnkha khe, tabuk khe bo jagani question phaikha, bo jagani obo hai khe kok phaikha je village committee election khaina hwnkha khe no nini bongni bumung election electoral roll o kana nango hwnwi. Hwnkhe bongni electoral roll o kada ka kaya hwnkhe nwng bahai khe assembly election khe nwng conduct khai mankha. Hwnkhe a kok sana thamro khe no Honorable Chief Justice chwngno bathakha, mane wngkha ta sachidi non case o chwng admit khaikha, admit khaimani yagulo borok tamo chwngno respond rok naigana, aboni yagulo chwng final decision nanai hwnwi obo hai khe tini court order rwkha. Bophuruni bisingo wngwi man? Abo wdang mano wngmaya a kok saya kho, haiphano state tei State Election Commission borok counter chini je tini file writ petition file khaimani abono twi borok counter file khainai. Borok tamo satai borok sana, haiphano borok sao election to mano ma khainai, haiphano kisa je chini observation tongo chwng abo court no ma sanai hwnwi sao. Hwnkhe borokno sana bagwi opportunity rwjakha. 13 tarikni pore jekunu time borok counter khaimano, ang pore next date o hearing phuru final chwng saimano buphuru conduct khlaijakno khlaijakya.